Sari kaham jotono no, chwng tabuk kaisa jaga thang tongo. Norokno ani YouTube channel o lamsogo naidi sab sab thanglai tong. Iko ani mwnai song, bachwi song. Teibo phailai tongo chwng jotono. Naidi. Haini ba? Hi. Naidi sab sab phailai tong. Jotono phaimo khe ani mwnai kuchuk. Channel o subscribe khai di, khai bai di. Sari kaham khai. Sari kaham jotono. Sari. Sari ba. Sari ba. Lachijago ani bahamjwk. Jotoni ani bahamjwk kusu. Ko. Ko. Jotono phaio ko. Ani bachwi, ani bachwi kotor mukhai. Iko. Chwng jotono phailai tongo. Naidi jotono no. Bahai khe phailai tong. Himlainai. Sari kaham jotono. Ani bai ni channel o subscribe khai di. Sari kaham. Sadi ba. Don nwng sana ba. Sadi ba. Jotono lachijak bai kok sanani nahadi. Mwkhang khe phunuk phunugwi no jotono lachijak bai lai. Naidi. Sana ba do, tang sana sadi ba. Khajana. Lachijago ani bahamjwk naidi. Bo phunukno. Ko phailai tongo jotono. Sab nogo thang tongo, abo bo norokno phunugwi tongo ang. Phunuk. Ko sopaikha ani yongsoni nogo. Bo nogo phaimani berana hinwi no chwng. Tini. Iko ani yongsong achuklaijak, hor tonglaijak. Iko. Bo nogo berna phaio chwng tini. Hor tonglai tongo. O ma, Bibek saichung. Iko. Adi khum, khum naithokmani. Khum khe ang belai no hamjago. Naidi. Eh, kwlai. Nukui, nukui. Lakho na, nukui na lakho. O, phina ka do, o buna, o tulna. Hey! Bulai na do, o bo. Ni koksi majok le. Krak lagi krak oba. Ani siya, ani oba, nini lala haba. Oh my, oh. Jera sa biya. Oh, nini chair. Ani koma bole bo. Kong sai sa krak oba. Oh, oh, ba, nini chair ba, nini chair. Ang baban chair de. Oh, oh. Mana salai na to bo, eh. Khushbu yang nasi de. Tamsa. Tam bumo. Tama sa? Misti. Happy Christmas, Indiba. Happy Christmas. Happy Christmas. Happy Christmas. Bye. Tang kulong maya bo gija kamrok subai tong thakle. He, he, he. Ara? Mutuma sa kloi? Mutuma sa? Misti. Oh, misti sa no? Oh. Oh, oh. Happy Christmas he, baba. Happy Christmas. Ani bai ni bwsala. Ang sunai ulo joma khe. Na, mistani salai tong chwrai rok. Ang tini ni aswk no vlog. Next time o chwng mala lainai. Hor kaham jotono no.